sokale sibe no shebe sibe Incoko with the legends. Mulweni, welcome Incoko with the legend. Enye episode zethu host yakho Thulani class no wasoyazi come on. Yeah, si kwenye episode zethu ningakalibali ku YouTube channel yetu Nyamende Productions. Subscribe man. Remember this, subscribe khoma litsalwayo. It's free. It's like pressing like, follow. Si na ku Facebook siyafumaneka Incoko with the legend. Like page yethu, follow, give us comments, we also giving you a responsibility that if ukhumdo khoyo like area yakho ehlaleni that oyi legend in his or her own way. Comment and nisixelele sawuya kuye. That's what's so nice about the platform. That siyaya kabantu kwizipaces zabo kwezindawo benza kuzo ezinto. Sihlale nabo, share stories sabo, i-story sabo sizise kuni, sibe inkuthazo, sibe inspiration, i-vision isenye, i-platform le, kumthunzo opholeyo lo, i-safe place apho sihlala khona nabantu abazi legend. Asithi abantu bazi legend nje, but proof is there. If I would backtrack a bit, if you can check usisinoqawa enye guests zethu sahleli nazo, ba utakane enye guests zethu sahleli nazo, just umzekelo nje that uba ungacheckisha that impact is there. Sihlala nabo bantu banjalo, ukuncoma, ukukhuthaza, kuzobanika intyatyambo zabo xeshikweni basakwazi uzumkisa, ukubaxelela ngokubesava ngendlebe zabo zenyama that into eniyenzayo ningayeki nilulutho ebomini bamanye abantu. Nina nisenongayazi loo nto leyo but funeke niyazile. Sizobaxelela into enjalo abantu apha. I-episode yethu namhlanje is no lesser than ezinye episode. Sihleli ne-founder, sihleli ne-initiator, sihleli ne-visionary, umuntu ohleliyo wacinga that what is my role kule universe, umuntu odiscoverishileyo ba umna ndiyephi piece ye-puzzle apha kobubomi. Because listen to this, and I always say this apha kwezi episodes zethu that all of us, we have roles to play kobubomi. We need to discover that. We need first uzazi qala ba mna ndingubani, yeyiphi part endiyidlalayo nakuyo yonke lento yene-universe. Ndingakhange ndithethe kakhulu, masimwelcome ubhuti molo bhuti. Ngibuyisile mkhulu. Njani bhuti? Ngiyaphileka khona ngosasinanda kuhlela kuwe pa. Kondo bhuti man. Ukuqala kuwena bhuti siyakubulela. Xa wamkela i-invite wasivumela basizohlala nawe. Siyakubulela kakhulu into njalo. Yeah, bhuti siya ngokufutshane nje man bhuti, like ubhuti siya ngubani, ubhuti siya ngowaphi nje ngokufutshane ubhuti siyasixelele nje ngaye. Okay. Mandibulele nyoba. Yeah, yokuba ndithenda bonwa liqembu leNcoko with the legends la ndidatsha esobusiya. Ngoku mandithethe ngobusiya. Ubusiya ngusiyabonga wakwa Betsha. Kodwa ke uBetsha ifana kamama. Isebenze IT. Kodwa ke ubusiya lo ublo ya wasemawevini. Ikhaya lapha kolokuhle. Yeah. Kodwa ke ndinonkosikazi. Yeah, ndihlala kunye naye phama area 11 ekunguza. Wakwa Ep9. Yena ke uma okay. Like Amanz'aseKana. Yintoni Amanz'aseKana? Amanz'aseKana yi-NPO. NPO means a non-profit organization. Yes. Umbutho ongathathi ntweni. Yeah. Mandithi ke yile NPO erana i-programs ezincedisana kunye ne-community ngenjongo ke zokuba siphuhlise i-community through i-programs esizenzayo sincedisana kwakunye norhulumente wethu
yethu. Remember nathi singurhulumente ubuqu. Now siye sathi ke xa sijongile singamanz'aseKana, because I know you are going there ukuba zintoni izinto elinazo ningamanz'aseKana that abantu need to know about. Sinezi programs ke ngoku esinazo singamanz'aseKana eziqalene ngqo namadoda kunye ne-boys. So otherwise i-main program yethu ye-boys ugrooming a-boy child. Kodwa ke sayingenelela ke ngoku neyamadoda because of siyazi into yokuba phambili ukuba uqala ube yindoda uqala ube yikwekwe kuqala. So ukuze sibe nawo ke ngoku amadoda azawukwazi ukukhokhela ii-community zethu okanye ne-whole society ngesidima nesixhozela, kufuneka sifumene abantwana abangabafana. So that is where ke ngoku sinale program eyi-main program yethu engu-grooming a-boy child. So sizama ke ukusondela kubo bonke abantwana abangabafana abasakhulayo ukwenzela into yokubana yazi kwiimeko ezininzi ngoku apho kufumanisekile ukuba abantwana abangabafana bayingxaki everywhere. And ezo xa umntwana ongumfana eyingxaki ke ngoku uyakwazi usuka naloo behavior yakhe ekhaya aze nayo esikolweni. Yabona yonke xa ifika phaa esikolweni udibana nezinye ke ngoku nezinye ii-behaviors ezahlukeneyo. So that's where ke ngoku singenelela khona ke ngoku singamanz'aseKana, because xa sisondela kubo bakwazi ukuvula isifuba, ngoba kamanye amakhaya abantwana bangabafana abekho abantu abangamadoda, abekho ootata babo, bakhule ngaphandle kootata. So iye ibe yingxaki kakhulu loo nto umntana ongumfana okhula ngaphandle kootata. So singamanz'aseKana ke sisondele kubo sisane le program ethi ugrooming a-boy child, so that they can be able to open up, because that's the problem esinayo singamadoda khoyo kweli xesha siphila kulo. We don't want to open up. Kanti ke uba uyiqale usemncinci nawe open up, then you'll be able to open up xa so andifuni nishiyeke ndibambe into butse engisina ibalulekileyo throughout le journey yethu siyincoko with the legends. As legends zenza whatever they are doing ngendlela zazo. Nimamele i-NPO ngumbutho wesilisa ongenza imali. As legends nansi le impact wena bisiya ebangela uba asakwazi uhlala, that abantu benza zonke izinto zethu bengakhange bajonge ngeniso olahleka, but through passion. Ndibala nale nto ithethayo ngokusithi icacile ba that you've discovered yourself ngokuhlala ujonge ba nansi ingxaki ekhoyo apha ekuhlaleni, that umntana uyikweke once laa nto angayiqaliseli yothetha. You know, that's you saying this is my role. Laa nto beke ndathetha ba we all have roles that we need to play. And for you to be able to pick up that nansi yami role, boy child, esiba uyicacisa that lo mntana makagwinywe semncinci ayazi ba that if ikhona ingxaki, no matter how incinci kangaka, because siye sihlale phezu kwengxaki sithi wena asinamsebenzi, then xa senkulu ufumaniseka uba noma le ngxaki iqale kwasekumncinci mos, you know. So like yintoni imane ebangele ba like uchoose like ugruma abantwana abangamadodana, iyintoni like i-reason behind that? It is only because of most cases ezivelayo nezivakalayo ngoku kweli xesha sikulo zimbi kakhulu and zenziwa ngamadoda. And ke akuthiwa la matyala ayasulela, because abantu abadlwengula abantu ngamadoda, abantu ababulala abantu kakubi ngamadoda, abantu abaphatha kakubi gadalala nokuneza amalungelo abanye, it's either ngamadoda okanye it's either ngamanina okanye zi-LGBTI community, but ngamadoda akuthiwa ngawo and ayisulelwa, ivele injalo. Now sikwazi njani, because kudingeke into yoba makuvalwe itepu apho amanzi elendikakho ephuma khona. So sabona ke ngoku singamanz'aseKana that no, masiye phayana kwi-boys team, siyoyiqala le nto i-boys, because thina sesingamadoda singaka and thina sine-experience ngendlela esikhule ngayo. Kunezinto esibetheke kuzo that we would not love or like to see zisenziwa zii-boys ezikhulayo zisibukele singamadoda afana noGotsiya apha noNtsikelelo Jela.
like Amanz'aseKana qaleni like establish they registered as like the organization. Amanz'aseKana aqale ngo-2017 ayigroup yegospel. If you are living igama lithi Amanz'aseKana, ikani ifumaneke eBhayibhelini. So yayiqala ke as i-gospel group Amanz'aseKana, but then that was 2017. Izinto ke ngelinye ixesha ziyakwazi ungahambi ngale ndlela sineminqweno yazo ngazo, then kwafumaniseka ukuba iyafeyilisha lento yekwayara, because sasiyikwayara yelinqa singamanz'aseKana, planning to ba like emingcwabeni siyokucula emingcwabeni singabhatalwa, senze like imikhungo bakuthiwa kubhujiwe kulo mzi siyo. But that was that already NPO itself. Yeah, without you know. Yeah, and unfortunately that time it was not registered. But I'm saying already it was. Yeah. You know, the only permanent vision That's what happened. for you banikale Yeah. it was always gonna be lento yiyo, Yeah. but it had to be iqale somewhere. Yeah. You know? Yeah. So niqale ngo-2018 then Isiqale 2017 as ilendika i-gospel group, then 2018 kuba zinto zingahambanga kakuhle, then we registered i-NPO engamanz'aseKana. sizawubuya lokuthi Sibe nencoko with the legends. Sibe nencoko with the legends. Welcome back. Kwi-episode yethu Incoko with the Legends. Ningakalibali man ku-Facebook page yethu Incoko with the Legends. Ni-follow mani page, ni like, give us comments. Ningahlali ukukhabana. You know when I see into ebuhlungu that siphela sibane unsung heroes. Yeah. Only abantu bancane only babaleni. Sebengasekho. Uzawuva njani lapho? Asifuni into njalo. Sifuna abantu bazi. Siye kubo. If that's the case, share stories zabo, and umuntu asithethe istory sakhe ngelihlobo afuna usithetha ngayo, kungakhange kubekho edits. Ku-YouTube siyafumaneka, Nyamende Productions, ingene kuzo kuyo i-episodes zethu zonke zipha, like sisahleli phofu nobhotsiya usixhalele ba ubani Siyabonga Betsha, ubhuti utshatile, Amanz'aseKana inobangela yenze. That's the role. Ubhuti uyibonile ba nansi yami ngiyethanda usebenzisa i-puzzle because of i-puzzle kuze idibane kufuneke i-puzzle nganye izabe ihlala la. That's you ekuyazini kwakho ba mna ngile part of i-puzzle efuneka ihlala ehloko. Now Amanz'aseKana like ever since eqalile wena tasiya like registration ngo-2018. Yeah, then you become like an established NPO. And yengabambile, and we always say that government way to need to like government way to need to know that whenever we're asking for like adibane nathi, sometimes we're not even asking for help. Yeah. We're asking for government to come partner with us so that reach is now. So like how's the response man so far, like emadodeni like abafana? It is very positive and full of processing, because already sekune programs eseziqhuba especially kwezamadoda, because icawa ziyasivumela singamanz'aseKana to go and facilitate about i-cancer yamadoda, which is i-prostate cancer. Izikolo zikhona ebezike zasivulela kuba singene for prostate cancer. Then kwi-boys ke ngoku, yeah, even asiphelelanga only kwi-boys zezikolo ukuba sizame ukuzifaka kule program, but nakwi-community indawo esihlala kuzo, each and every boy esidibana nayo yeyethu, it's a boys indaba. Every boy child matters good, every life of a boy child matters good. So asikhethi
asikhethi boys ezithile okanye ezithile from esikolweni nangaphandle siyaqhuba. So i-support from social development apho nathi sasiregister nje ukuthi urhulumente yes siyasifumana because kwezinye ze-programs besike sazenza singamanz'aseKana like i-campaigns ze-gender-based violence, they do come when we have dialogues. They do come and be part of ezo dialogues and promise abantu and then help abantu, because what we do xa sine cases apho singakwaziyo ukuba sizilamle khona zidinga i-social workers, we refer those people to social development. Then kulapho ke ngoku nakhona sibona into bangabana no eyona nto nathi engenawusibangela into yoba sibe kanti siyafa okanye siyarhoxa singabazi siyasifumana i-support. But ke asinawuthetha ke ngemali ke yes akukabi asikafikeleli kwinqanaba loba sithi sifuna imali. Ewe siyayidinga imali, but we know that kunamanqanaba ekufuneke sifike kuwo ukuze sibe kanti sifuna imali. And we also know that singamanz'aseKana that asize because siyayazi uba yabona i-NPOs most yabantu ngoku i-NPOs baziphihlithela for uba babe nemali, kanti if uza ngengqondo yokwenza imali kwa-NPO then usikile, because i-NPO it's about serving the community. So we do get this. Even nalento ndiyithethayo, it is one of the trainings esizenziswe kwa urhulumente, which is social development. Like as Kuteta, like I'm picking up something. Like in a business, I always say that sometimes we go to e-business for the wrong reasons. We go to e-business to chase, and that's never gonna be a successful business to chase money, because you're always gonna forget about the which is the customer side. But for when I need the MPO need Tina remain as MPO without sijonge imali. If he has that's not a problem. Like it challenges any dibene nazo like throughout the journey Amanz'aseKana nidibene nazo nje na overcome njani, you know that, because eyokubasa zawuthi nidibene nazo but funeka siyazi ba nazi overcome njani. Ukuvolunteer like ukuba ne-volunteers abantu uyabona siyawadinga ama-volunteer, yabona ndiyayiveza ngaloo platform siyawadinga ama-volunteer nomntakajela apha kumanz'aseKana, because i-challenge esibethayo leyo. Nathi sinazo ezinye izinto esizenza emacaleni ngaphandle kwamanz'aseKana. So we need ke ngoku xa ngabana singekho okanye singekho e-ofisini, at least babe khona abantu abazoba khona e-ofisini kwenzela uba xa kufunwa i-program or i-service yamanz'aseKana babe khona abantu but ke ngoku sibethwa into yoba ngabana one yi-office. That's our first challenge, and Lord challenge, how do you overcome yona? Sina Facebook page obizwa Amanz'aseKana. So if ukona ingxaki ke ngoku abantu abaye babenazo and then badinga ukuba bayoqonqoza office yamanz'aseKana, siyafumaneka kwa Facebook page, and then loo nto ayisibangeli into yoba ngoba singena office as-operate. And number two, kule nto yama-volunteer angaveliyo mhlawumbi ke ndizawuthi sithi zakhabe ndibeka kuthi iblame that mhlawumbi lithengisi ngokwaneleyo iphupha esinalo ebantwini ukuze balibone basilandele and then bafuna ukwenza nathi okanye bafuna ukusebenza kunye nathi. But loo nto ayisibangeli into yoba ngabana singaqhubekeki ngoba i-vision carriers sithi apha. So siyaqhuba sibe siyivulele iminyango into yoba abantu abafuna ukuvolunteer bazovolunteer. So lento imali ke but ke asikwazi ke bemensentile ba asinayinceda because ke it's better ukuthi ezibhobotweni the challenge leyo but ke siya sustain out of our and that's always the case with the employees. And for women to be able to knowing that
I'm not making profit, but because of a passion, because of it, maybe I won't say I'm not gonna like imitate and way, but because of maybe some experiences as well as now you know this. Awufuna umuntu aphinda experience boy ozakhula bendo, like achievements esesikhona noba zingakanani, because I like achievement but siya iyona nto na ekwenza uzive uhappy ngayo noba true like Amanz'aseKana ngeziphi like achievement like izinto enithe si-achievile manje si-achievile seziphi sine-report esizifumanayo especially kwisikolo sasevuka bekunengxaki kakhulu ne-boys bekune-reports ezingena each and every day. I-boys ziyalwa, i-boys aziphathani kakuhle esikolweni and azibaphathi kakuhle nabanye, but sisandawiva ngoku into yoba ngabana Amanz'aseKana iprogram yayo ye-boys indaba yakaqhumene boy child iyasisebenzela, and they are even willing now to support ngendlela esifuna ngayo nabangakwazi ukuphumelela bona ngayo. So at least xa kukho abantu abakwaziyo ukuba bancedakale zezinye zeprogram zethu kuthi kuhle. There are NPOs phayana kwa area 11 ezize kuAmanz'aseKana zidinga ukuba zicoachwe, ziboniswe, ziguidwe indlela, because nabo they feel like they need to start their NPOs and then serve the community bafane kunye naAmanz'aseKana, but they came to Amanz'aseKana and they bafuna noku like indlela zokuregistration and stuff. Amanz'aseKana akhange abambe information esifubeni abancedile, but andizozibiza ngamagama ezo NPOs, but sikwazile ukuba at least 2 of i-NPOs ziregistered namhlanje ezakwela cala ngaka-area 11, just that ke i-registration yazo iseki-pipeline, but we still need into yoba nathi silandele singaAmanz'aseKana kube khona into esizawuthi noko siyakwazi yonatha sathi hayi nabo bangabantu njengathi. But has then the impact, it's when wenza something up, then it moves up again now inside to ulandu. Then zifike report ezifana nezo Amanz'aseKana okhona change, that is the impact. So ngeziphi ezinye izinto like besides boy grooming boy child like ezikhoyo inside, because the sensor that Amanz'aseKana like afana like an umbrella, they like izinto like ezininzi is offer child besides like grooming a boy child like prostate cancer as you mentioned. Andifuna ukuphosisela for now, for now sisenezo programs, and ke ngoku we collaborate kunye nezinye ilandika i-NPOs. We collaborate. So for now, yes, for now azikabikho mhlawumbi ezinye andanoba ke ndiyafika kule ndawo ufuna ndifike kuyo. Impela happy now. Saphinda sibuyenze ukuthi siyabeka. Right. Siyabonga Incoko with the legends. Siyabonga Incoko with the legends. Welcome back. The last segment to the episode Incoko with the legend. Sisahlelo nobutsiya Betsha, i-founder. Ngifuna ngiphosa lento to be a founder. No, but to be a founder is to say I'll carry, I'll and move nje kancane to business. To say that entrepreneur is to say that I'm willing to carry the loss, because going to business, you know that maybe 4 years or 5 years you won't make money. But to say, okay, I'll strive, that is you saying that I'll carry. And for you to say that I'm going to start an NPO knowing that, come on, but I can't get no part no imali. You say, Nendo niyenza passion. There's no money, no, only that kuba ndithanda ndibonele enhlanweni. Into enjalo ba ifounder. And loo nto leyo
uzungaze no any given moment we lose it. You must always carry that phakathi kwamagxava to say that I'm a founder of Amanz'aseKana. You know, even if uyazazi sento ungayibalule uthi the Siyabonga Betsha, I'm founder Amanz'aseKana. And you say the bold words, ayazi ukuba le founder. Like Putsia, like as you've like sithethile, like apha aqale khona Amanz'aseKana to now that khona change ngibonani like MPO kakhulu ikhona change because ekuqaleni besingengobantu abane programs ezininzi. Umzekelo sake sama kula 2018 because of sisithi silindele certificate siphume sama asasebenza, then which is into endingayicebisa nezinye NPOs nokuba ingaziyenze loo nto ukuba mabana seniqalisile ukuthamini i-register NPO sanolinde into yoba asilinde i-certificate sisebenza. Yes, ukhona mistake baba nayo, let's say mathi be patient. Ndawo patient behlele ehlele uyabona yingxaki because akukho movement, akukho ntoni so anama asama saqhuba. So okay, benisithi ke saye sathatha upause kuba sisithi silindele i-certificate, but then safumana uba man eli xesha bese sihleli singakhange senze nto ukulibuyisa. We need to into yoba ngabana sizame indlela yokuba siphushe ii-programs because kufuneke kubekho i-report endawo nathi si-registration, which is social development. We need to do a report that okay, so guys from ixesha ethile okay like nenze ntoni yabo, but zonke ke ezo zinto zenzeke sizaze now that ke ngoku sibe nengubo entle kunye ne-social development. So that's one of i-changes ke ngoku esizincomayo that isincedile kakhulu into yokuba sizame ukusebenzisana nezinye i-NPOs ukwenzela into yokuba sizokwazi ngokuba nengubo entle kunye ne-social development. I-NPOs ezifana ke no-Papamani Red Crisis Center o-Twist Foundation, so zii-NPOs ekudala amadoda okwenene ekudala zagagazayo, so sincedakele kakhulu ke ngoku ngokuba sisebenzisane kunye nawo because noba sithi senza ntoni kumele ngokuba ekugqibeleni siyiyo-reporta phayana ka-social development that besirejistarishe le NPO for izinto ezithile nazi ngoku izinto ezenzekileyo. And you know the coming together part of the NPOs like ungenza umsebenzi like spread the coming together of NPOs, only NPOs like today like together like as you mentioned, because I remember something no Miss Atule no Ashi. Yes. She also mentioned that they are working together and Amanz'aseKana. And I was saying to that, the coming together part, instead of Nijong and NPOs there as your competitor, no, that's not. But you can also come together, guys. Let's work together. Yeah, awuphosisi because even now kune meeting that esafuneke ndenze ilandika yayo i-invite ne-poster yakhona and invite bonke abantu abanomdla abantu abasebenza iqalile i-NPOs nabanomdla wokuqala i-NPOs, even nabo banazo i-NPOs. Senzeni into ebu-umbrella board because ikho eseyikho but ke ayikamuvi kakuhle because inelandika ezimbalwa, understand. So xa ke ngoku sinothi sidibane because I think ngoku nge-8 which is next week, Tuesday, siplan ukwenza loo nto sizidibanise zonke ilandika i-NPOs ezivelayo zalapha khona kuhle sisebenzisane sonke with an aim of at least quarterly siyazi uba sakwenza one big event that ezawuthi nayo iphuhlise i-community. So like there's the wishes like in seminars like a vision from now, because from 2018 till now it's like 4 years. Like going forward, like let's say the next 5 years, like I wish seminars that Amanz'aseKana can accomplish. One, kule nto yalo ngamaqalo la okusebenzisana kunye nezi-NPOs. Now
sifuna ke ngoku kube zibe khona zande i-NPOs apha kwanobuhle and ukwanda kwazo zingandi ngenxeni lokuba zifuna ukwenza imali but sande Amanz'aseKana ekhokela ngaphambili kuqinisekiswa into yokuba NPOs ezinazo mhlawumbi zizawuthi andifuni ukuthi zingaphansi kaAmanz'aseKana kodwa akhokelayo kuzo Amanz'aseKana zenza umsebenzi obonakalayo kwi-community sithi naxana mhlawumbi sijonga eback siyazi ukuba zikhona i-NPOs apho ekuzokwazi ukuthi noba kwenzeka ntoni abantu bakwazi ukolathisa ukuthi iyanipha anilungelwa ngapha iyanipha. So i-vision yethu is that ngaphandle kokuba sifuna galento yakakhulumenge boy child uba sakhe amadoda azakwazi ukuba nomqolo namadoda azakuba azakukhokhela i-society yethu ngesidima nesithozela nazo sibe ne-NPOs ezizoba stable ezingazothi kuvuka i-NPO kulonyaka ngomso ifile okanye kuvuka i-NPO kufakwe imali kuyo ivele ibhuqwe imali kuphele nge-NPO because ingcolisa igama so senga ke ngoku Amanz'aseKana kule minyaka ishekileyo mhlawumbi xa sibalale 5 kule minyaka ishekileyo siqinisekise into yokuba ngabana ezinye i-NPOs ezivukayo apha emveni kwaAmanz'aseKana angumzekelo Amanz'aseKana. Siyabonga isetyala ifasuku. Yeah, nilindele. The interview is not complete. Like yeah. Take us through the journey man like future. Why? You know the man about when the TikTok like the situation like you producer I'm like imagine amagunya lusizi that imagine amachila run at guess isijonga ichisela like what made you create like ezo skits njalo skits yeah buti anifuna ukuphosisela ndithi nasi sizathu esibangene ngilolu hlobo ebomini bami endikuphilayo everywhere ndinjena ndikholwa uba ukuze ndizive ndingumuntu phakathi kwabantu senga abantu bangahleka everywhere I go even nasecaweni even like indawo andikwazi ukuba serious ke ndiyazama uba serious ivelidla so anasi sizathu sivakalayo ndithi nansi into endibangela uba ndenze because ndaqala kancinci izimali nto kaTikTok ndingayazi uba ndiya kuTikTok ndenza ividiyo ngodabawo ngekati in fact ikati yayidla ngokhala phaa endlini iqhole kati because mna apha endlini bendihlala ngodabawo apha kwanobuhle ndihlala ngodabawo phaa nabantwana basisister so le kati imali mapha inyango phaa ekitchen namosiflat yam ilapha nyanga kitchen nakusifete wesikhengayo nyanga kitchen oyiflat yam umnyama le kati babi lapha eziteps iyakhala dabawo hey ndiqonde but the kata yithi dabawo kuwe lugcikelo ewe so ndaqala ngala video ke undisenza but ndabona ile ndike into bangabana hewu abantu banomdla kule mina ndisenza ivideo ndingekayi kuTikTok ndabona and I don't know ubani what introduce kuTikTok andifuna ukuphosisela because ndaqala ngo-Mad Lips nakhona Mad Lips lo ulinganisayo yes ndaqala ngo-Mad Lips ndabona naphayana ba 1K ngemini eyi-1 yele ndika ye-viewers and then I think it was 500 ilandika i-comments then ke ngoku ndaya kuTikTok so like i-wishes onazo through like le journey kaTikTok wezeziphi are you still like going to continue like we have like a broader vision about TikTok yobawele TV yabona banophume TV-ni yo Grotman banophume TV-ni mlayi and njengoku mna ndicinga uba mhlawumbi even nangaphandle kokwenza imali because mna ndazithanda izibhili yeah so if ndinomnqumla ngento kaTikTok kube khona mhlawumbi abantu abandibonayo phaa sawuzama siya dime ndizame ndiyabona manje
benza izigidi benzithi ba nami ngiyafuna ukwenza izigidi umzuzu Yeah. kashwangathele nje for abantu bethu abasibukeleyo about Amanz'aseKana kashwangathele nje mazi nje ambanga about Amanz'aseKana yeah. ngendlela Amanz'aseKana aqale ngayo azange siyazi ukuba namhlanje sinathi singamanz'aseKana singaze sebizwe Incoko with the legend asizange saziwe into bangabana singaze nathi sibonwe njenge legend because the fact that Amanz'aseKana alapha ngoku then abalwa kuluhlu ne legends now ngiyafuna ke ukuthi ba thina ke singamanz'aseKana ebantwini kitchen ke mhlawumbe iphupha umuntu analo asuke angabichafeli umuntu aqhube nephupha lakhe even though mhlawumbe ingazubonakala ngexesha leseqala into kodwa aqhube umuntu nephupha lakhe ngoba ayazi uba ekugqibeleni ukukhanya kungavela kweliphi na icala and ke sizimisele ke ngoku nathi singamanz'aseKana ukuba ezi programs boys kwakunye namadoda ezi programs ezikhulayo nezirecognizwayo even nangurhulumente ngoba asifuni ukuphelela apha egroundini singamanz'aseKana sifuna ukubheka phezulu sifane nazo nezinye organization eziphezulu i-organizations ezifana noPhila Ndoda movement yeah lo kutsiya qala sithi Incoko with the legends noba bingakanani imali besinayo it will never be enough to say inkosi for nina that nina ningamanz'aseKana ningayikhathaleni imali but the only aim is to help to groom esinye isizwe esi-right because like into efuneke siyiqonde would say that i-footsteps zethu they will always reflect ingomsenizayo and I always make lo mzekelo kwezi-episodes like ukwabona Amanz'aseKana senza la rotation ake ndabuza umntana why senza le rotation wathi you know why because Amanz'aseKana ayazi apha kufuneka angenidaka yeah so ayenza la nto okoko because ayazazi for you to say that ba ndiyathanda abantu bahleke ndiyazithanda ispirit that is you knowing yourself and be bold ngaloo ndlela ungashalvi uhide ekoneni ube shy to say that that is you being comfortable nawe Siyabonga Betsha and that's what abantu should take from Siyabonga like abantu should live life with themselves yeah you know validation should come from inside you even the perception yeah because I always have a problem on Facebook because like yeah right but abantu they always looking for a perception outside perception kuze ndizive bantu ukuthi Siyabonga Betsha kanti umuntu ozangqondo uqale nini wena ukungqondo you know so but see like even the reason why Amanz'aseKana still surviving it's because of that you know attitude attitude if you break it down into numbers like A is about 1 uthi uzawufuna 100 so it means your attitude is good then whatever you're doing is good so everything even in life will be determined how your attitude is even the energy wena oyifaka yona each and every day kuwe butsiya that will determine fail or success yamanz'aseKana and you must never take it lightly that impact eniyenzayo for even for wena to say that develop Incoko with the legend that's big you know besastela abantu sisinoqawa like umuntu owenze like for 20 something years you know that's the impact eniyenzayo and we need this endurance you know yo government come on no cooperate nangutsi you know nanga Amanz'aseKana you know butsiya like government xa sicela like uncedo kuni it's not like sicela uncedo but we asking government to come partner with us as businesses as awareness as organization so that we can reach butsiya nezinye nansuku angakwaziyo ukusebenzisana ukubulela butsiya you know ukuthini kusini you know nalibali ka butsiya into discover shileyo qala number 1 find yourself you know
Klento kuyithetha usithi never give up. You know, abantu need to understand first. Like singabantu, we are different, and it's okay to be different. It's okay that dingafani now. You know, sometimes singazalana ngabantu abanye but siyabathi asoze safana. And we must abantu funeke bazazi i-roles apha kwi-life. You know, even when you fall, like kwenza kantoni, you must understand that balekile like restart. You know, like asinakogqithwa zifowuni. You know, even iifowuni zethu, you know, wena kusiye jonga le phone xa inengxaki. Yeah. It's giving you options, but power off, restart. Life ibalekile loo nto. Whatever has happened, you need to restart, go back. You know, I'll always use umzekelo. You know, business yam just briefly. You know, 2020 ngexesha urhulumente lockdown, hard lockdown, uvala urhulumente, everything wafa. And even ube west ngucala alcohol, yonke into ayikwazi ukuva. Manje wayeke manje lama-end ayisokolisa. But you know what helped me? I had to remind mna Thulani. Why bendiyiqala ntoni le? Why? What was the reason? Yeah. Then I had my answers. You know, if Amanz'aseKana is a faller, you must always remember, why did I start? Yeah. That is you restarting. You know, guys, nali bali lo kaBotsiya sizisa kuni elifuna siyinkuthazo oBotsiya othenza kwenza lento ndingakhange ngiyijonge. And that's the thing. Nansi ingxaki esinayo ngoku, always funeka kuze uthi wenze into okanye ufezekise iphupho lakho, there's money to be made. No. Money shouldn't be an issue. You know, when you know irole yakho apha ebomini, imali ayizoba yona. Osibutsina man. Guys, ningalibali ungena ku Facebook wethu, Incoko with the legends. Follow page yethu, ni like man. Ni comment nisinike ezinye like ideas ezinye legend. Ku YouTube sifumaneka Nyamende production episodes zethu zonke zilapho. Sayibalehle. Incoko with the legend.